Kamlepo Kalua. You take two oaths, starting with the oath of allegiance. You repeat after me. I, Fred Penjani Kamlepo Kalua, do swear that do swear that I will preserve, I will preserve, protect, protect, and defend the Constitution of Malawi and defend the Constitution of Malawi as by law established. as by law established. So help me God. So help me God. Oath of office. I, Fred Penjani Kamlepo Kalua, Swear that swear that I will well I will well and truly serve the Republic of Malawi and truly serve the Republic of Malawi in the office of Member of Parliament in the office of Member of Parliament and will do right and justice and will do right and justice to all manner of people to all manner of people in accordance with the laws in accordance with the laws and usages of Malawi and usages of Malawi without fear, without fear, favor, favor, affection, affection, or ill will. or ill will. So help me God. So help me God. Honorable Thompson Kamangira. Mwaswera bwanji, mwaswera bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse umene muli. Cliff Chinyama ya aphungu akulumbira ku nyumba ya malamulo, akulumbira unati akagwira ntchito yomwe amalawi anasankhira ku ma constituency kwawo. Chimodzimodzinso taona President Professor Arthur Peter Mutharika akulumbira, amalumbira unati akwaniritsa ntchito yomwe amalawi yomwe anankhulupirira nayo kuti atha kuyikwanisa kuyigwira posiyanisa ndi ulamuliro amene wapita uja wa MCP. Nzomwe amalawi amazirani kuti amazifuna. Ndiye 5 years si ambiri, ndiyochepa kwambiri. Mawu amenewa apite inuyo kwa aphungu, mawu amenewa apite kwa inuyo makhansala, mawu amenewa apitenso kwa mtsogoleri wa dziko lino President ndi chipani cha DPP. Zomwe zinachititsa anzanu kunena kuti agwe, taziunikireni chifukwa inuyo mukusoza kuti mmaziziwa ndizija mmanena zija kuti mwagwese nazo anzanu zija, chifukwa mmaziziwa kuti akuphonyapo, akuphonyapo, akuphonyapo. Anayamba kumaphonya mkangano kuyani kuti kutosa alliance kumatenga ngati chipani china nchosafunikira, chipani cha MCP nkukhala chofunikira. Inunso kuti muli pa mgwirizano, muli ndi mapati nanu zomwe munagwirizanazo atani nikodi alemekezeni. Wina kanabwesa kapukusi kochepa, wina kakakuluko, wina kako, apaseni ulemu wawo, apaseni zinthu zomwe inuyo munatani ngoti munalonjezana, mgwirizano uzitani ngoti uzipita. Ifeyo tili nkati tinkamenyerera kuti chipani ichi chitsogolo lathu Professor Arthur Peter Mutharika awine, koma sikuti zingatichitise kuti tisadzudzule. Titakhala kuti tikuonapo chinthu china choti chikukhwetakhweta, tikaona kuti china chake chikukhala ngati chikulowa chikusempha msewu, tikuyenera kuti chikokere chibwerere mu msewu. Ndi anthu ajatu anagwa Chifukwa chomatani kuti chomazimva ine ndine, ine ndine. Mpaka na lero Richard Chimwendo Banda sakumvesa. Atayitenga kuti DPP, atayitenga kuti MCP ndi yomwe ili ndi mphamvu kwambiri kuposa chipani china chilichonse. Atazimva iwo a MCP kuna kuti aifeyo ndiye yani kuti ndiye boma, ena inuyo munangotithandizira UTM, Mai Joyce Banda, Agent PP ndi zipani zina zomwe zinali mgwirizano uyu, kuphatikizako AFORD yomwe mwina yani kuti pa mgwirizano uyu. Ataona kuti anthu amene aja ndiopanda ntchito, zinachitika ndi chani? Anagwa. Ndiye chimodzimodzinso inuyo muli pa mapati nanu. Nthawi yoyambirira ndithu mmagwirizano kuti simmayang'ananso kuti chipani ichi chaching'ono kapena ichi chachikulu, ngakhale Lasi Chikomeni amene mumamukokomeza kuti mukhale naye pafupi, kufa kuti iye amakhala ali ndi anthu 7 ka 8, mmafuna kuti anthu amene aja akhalenso anu. Ndiye pa nthawi ino ndiyo kufuna kutani kuti kumalemekeza anthu amene munagwira nawo chani kuti munagwira nawo ntchito. Malonjezano omwe munkalonjezana kukachipinda komata kacha, mukwanirise katiko kodi amene kacha mukukwanisa zimenezonso, mukukwanisa zomwe Amalawi akuchitisani kuti inuyo akukhulupirireni ndipo akuvotereni. Fa Amalawi pokuvoterani anaona pa china chake mwandani kuti mwa inu chomwe amachiona kuti mutha kuchikwanirisa, chomwenso inuyo munkawalonjeza chimenecho chomaudikira Amalawi kuti chichitike. Chimodzimodzi wephungu unkauza zija kuti iyaye phungu wakuti uja amalephera panga zakuti, amalephera ine zapanga zakuti, zimene zonse ukapangira anthu aja ku constituency kuja, zimene zonse iwe khasala ukapangira anthu kuwadi yako ichi. Osati pano pane kumamba mazembazemba ndi mafoni osamayankha, kumaoneka ngati anthu ochuluka nzeru. Mwayiwala kunati kuli ya 2030. 2030 ndi pafupi, ndipo mpano ife tiye timalankhula atu tilibe kunena kuti ayi chani. Ife tinabwera panopa, ife chomwe tinakhalira panopa chikuona kuti Malawi apeze zinthu zachani kuti zabwino. Ife ni ma youth timafuna dziko labwino, osamathawa mdziko mwathu muno zikapita makasaka ntchito kumayiko akunja, kumaoneka ngati azitsogoleri athu ndiye aziko munomo ndiye opepera, omangokhalira kumangopemphapempha, okanika kupanga fix dziko lawo kuti likhale loti lokomera munthu wina aliyense. Ndiye pa nthawi inoyo tiye tisungeni malonjezano aja.